Hymn number 22. 22. Üwangpa Noel. Hymn number 19, 19. Wangpinlan hymn jaiya. F shopu ne meng kema teman moilan jamshe yonge lokha. Hüpoi shongmokpa-e mante i, tanyam kahta üshei jingne yongpu mongmei peilak ngaolan ümei yahyange tao peinang. Hangjingne tiapu wangnyak me David chingnyu me numan yinyepa Youngwanpa Khrista pu ngohnang. Moilan dan mei. Jinte wangshim phangpu pumeinok shojing hüyange jimpu ükhong, numan moilan te Christmas greetings üwangne jaine tamnang. Lokhei leipu khongkaiye yong meiye lokhei leipu woi tampu jingne minyong phanang. Tia teman-e jone tailak taitam tao hüke i haonang. 24th December 2024, Anpong yopnok taitam, hatni hipak 4 PM. Toiwange yoplak Pajei Tongnyei Walo. Üjao lailak Nyanao Ngunlong Jajon. Hem japong loklak Bracket A, outstation students in charge, Jeinao Monpang N Konyak and Nyanao S Likjai. Bracket B, Nyanao Thengli Tompang. Kahwang ngao nyüo leilak Pajei Pumin, Fellowship Pastor, 25 minutes. Ngao mük yoi mong hapu kahta yome jingmei Punlom. Toiteme yoplak ükhong. Sha toiwange yoplak jingne Pajei Tongnyei Walo ite hipak phanang. Kahwang te yoppu ning. Kahtoknyu, kahtanyu hate, kenpu, hüyange shüpshepu, toman Kahwang. Hatüo kahtoknyu-a, nang ya lokjing. Wangdang-a, nang shotjing. Toman taijing yenang. Jesu Khrista, nange nei konyange, nang pilak mong me, toman-e ngohnang. O, üjaopa Kahwang. Nang te minyong phapoi. Nang yeshingpu kahtalan ma ngohnang. Üpa Kahwang, nang meipu, nang shüpshe, nange kenpu, hatüo shingne tamshi. O yin Kahwang, hatüo kahtoknyu me, üten ja toman ngohwante, nang te ütinglakpu phei, nang te monghümpu phei, nang shaoshanlak, hatüo jute mongjang toman üshei te yakkei. O, toman te kenpu Kahwang. Hatüo kahtoknyu me, takhei ten, shangha shaoshipu, mapu, nange yinne peiyangki. Üpa nang te minyong phapoi. Sha, toman-e, hanghe linge tailak shi, Kahwang, hatüo üshei, nang yak te phenne pha yoppoi. Hüyange, nang üjao yaha, toman phei ompu ngoh pha. Tia, hatüopa nyakphang me, nang pulak jingne, toman-e, taitam, ya shan mei tamyange, hatüo taitam üyong me, toman-e okpu ngelak jingne, kahtanyu ha üshei te, nange jute yakkei, nang yaha üjaowe, neikon pha, O Kahwang. Toman yokshi shangpu phei yephinpe, nang shüpshe, nang müktishiwa-e, kahtanyu ha khongkümpu jute mongjang, jele ne tam pha, yin Kahwang te. Hatüo taitam phenne pha-e. Jao tam me yoppoi, üpa hatüo üshei nang monge yo. Amen. Toiwange yoppe tampu Pajei te minyong phanang, sa üjao lai ilak jingne, Nyanao Ngunlong Jajon ite hipak phanang. Moilan te anmei. Ja tao teman phei tao ilak lai, Isaiah üpong 9 üleng 6 mepu 7 te ngoiye. Hangjingne teman te naha japu ngohnang. Teman te netan naha japu-a ngohnang. Hüyange wanglam lampu-a i paktang me ngohlak. Hüyange i min-e hüke nyiklak: Yashan yali nyüowe leipa, Ütahpa Kahwang, üküm yenangpu Üpa, chingmei Ahngpa she nyiklak. I ahngching wong yelakpe jonglak. I ahngching jinte chingmei me ngohlak. Sha-a me wange üküm hipak ngoiye, ütingpa hüyange khakshupu me i wong angyange, David ahngpa nanleipa ja ne iye wanglam lamlak. Ütahpa Youngwanpawe tüolan khongküm linglak jingne mongteki. Hatüowa Kahwang ngohnang, jaipalan üshei te Kahwang moiman pha. Kahwang ngao yong mei i tampu jingne minyong phanang. Sa hymn loklak jingne Bracket A, Outstation Students in charge Jainao Monpang N Konyak and Nyanao S Likchai, hüyange Bracket B me Nyanao Thengli Tompang. Ükhong nyi te ja phei me ja she hymn loklak jingne hipak ipe tamnang. Hello. Loving kind of love divine, star and angels give the sign. Bow to babe on bended knees, the Savior of humanity. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Son of God and Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, he shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Praise God. Hema mei lok tampu akhunyi te minyong phanang, Kahwange numan üyin te yelakpe moiman shi. Sa taitam peli, Kahwang ngao nyüowe leilak, Pajai Pumin, Fellowship Pastor, 25 minutes. Ngao mük, yoi mong hapu kahta yo me jingmei, pumlum, sa ite hipak phanang. Moilan te ünmei. Numan sampha i she tepu teman phei, Christmas yakjongpu nyi, ünyu Reverend Nyiyongpa me woiyange shaoshanpalan, sheko woinyu me woiyange shaoshannyulan, üne youth pastor me woiyange youthlan, Reverend üpalan, üne ya hatüopa khümjing te jampu Christian ümeilan, ya Christmas taitam nyi shepupa me aoshin teman omok teki, moilan-e Kahwang te minyong pha she üwangne hatüo jaine tamnang. Menyih teman phei Associate Pastor we hi ngao hatüo yoi monghahpu kahta yo me chingmei sheyange hi ngao hatüo topic i phayangki tia üte yoi monghahpu kahta yo me chingmei hatüo pumlom me hatüo she hatüo kih-e kho inyaiye yelak jingne yoi te tampu hatüo ngohnang tia hatüo me yaphanyange tao Kahwang ngaolan temhane tailak. Kahwang ngao lai mepu, taowa Kahwang ngao hatüo ke inang. Luke üpong 2, üleng 14 me, üta Kahwang te müktishiwa tüoh, hüyange kahtoknyu me yoi monghahpu kahta yo me chingmei. Hatüo Kahwang ngao ngohnang, taowe Kahwang ngaolan temhane taipe shokone yoppening. Üjao hüyange üyin Kahwang, nang kahtalan shishao me nang ngao ngaolak jingne, üyin yong ngohnang, jupen yeleng hüyange hatüo topic tao tampu. Nang yaksha te sheme tamyange Jesu min me yoppoi, tüolan-e she üpa nang monge yao. Amen. Hallelujah. Yoi yoi nok me, yoi taipu kih-e ngohpalan ma ngohnang, tüoyang piyoi tia hatüopa khümjing te Jesu Khrista mepu chingmei. Hüyange Jesu Khrista yoi jingne li she, hishikemai Jesu Khrista yoi jingne pu she, taipu phei hatüopa taitam me omlak jingne aoshin teman phei teki, moilan-e Kahwangpa te minyongpu ünyei ne phaha. Kahtoknyu me chingmei yonge wongpong ne mengyangki, ünyu mengnang, tüo jingne Christian kahtalan teman shaha yejepe, yoiyoi lam me chingmei linglak jingne she iyange Peace Council lan ngohpu teman-e ngenang. Hatüo me Peace Council for Human Rights she iyange, kahtoknyu me chingmei ngohlak wongpong, kahta hei kahta pa me chingmei ngohlak wongpong, country hei country pa me chingmei ngohlak wongpong she iyange, hatüo council ngohnang. Ünyu Peace Council, National Peace Council hatüo ngohnang. Ünyu World Peace Council hatüo kih-e, yoiyoi lam me kahtoknyu me chingmei wongpong ne mengpu jingne, kahtoknyu kahtalan-e-o, ja hei japa me chingmei me ngohlak jingne, hüyange wehok sapju hatüo kihpu ngaiye yetampe chingmei me chingnyoilak jingne hatüo yoiyoi ükhong hatüo kih-e lingpu teman-e ngenang. Kahtoknyu ahngching pungao te lei taiwante, ahngpalan mepu-e yoiyoi ahngching hatüo ke lingyange, pinyu hatang me hatüo ke wanglam lampu hatüo ngenang, lai te lei taiwante hatüo ke ngenang. Ünyu lame lame wanglam lampalan-e-o yoiye wanglam lampu kahtok me chingshao me wanglam hatüo wanglam lampu hatüo yaphan me chingmei ya-a peilak jingne ngangpu hatüo ngenang. Hüyangpoi iman me chingmei yenang. Ahngpa ne menglak jingne yoi jei toiyange ang ne meng. Ahngpa ne menglak jingne yoipa toiyange ang ne meng. Hüyange wanglam lampa ja toiyange hatüo wanglam lampu shotjing me yoi sholak jingne ngangpu hatüo teman-e ngenang. Pungao te lei taiwante hatüopa yaphan me kahtanyuhawe wanglam lampu hatüo ngenang. Jesu Khrista kahtoknyu te puwante, ahngpa ja, Jesu Khrista pupu nyoi me wanglam lam me ngohyangki hatüowa Herod ahngpa. Herod ahngpa wanglam lam ngohyange, aope meya teman-e skit me haoyange ngepu ja liye. Shinghei manpalan-e Herod tangte peiyange, ahngpa, chingmei ahngpa pu ngohnang. I ampu me pu ngohnang shishe ite yamwante, hatüo me i yonge mokyangki. Chingmei ahngpa, kahtoknyu me chingmei ya-a peilak hatüo ahngpa pu ngohnang she hatüo iye jaiyange, Herod-e, hango yeshingpu nahalan ma Jesu-o toi omlak jingne, chingmei ahngpa-o toi omlak jingne hatüo kih-e toipu hatüo ngenang. Kahtoknyu me chingmei ampu yekhao me-o yetüopu. Yonge development tainang, Yonge wanglam lampu meipu jali tainang tüoyangpoi inner peace. Ümongpa me, ünyu chingmei, Kahwang mepu chingmei, hatüo kahtoknyu-e yetao okpu, ngangnang, lingnang tüoyangpoi yetao okpu hatüo ngenang. Ja me tao shaoshan ngohwante. Hatüo Bumeinok me prayer committee yenang. Yoppu committee yenang. Tüo jingne taowe, yoppu te mong phapu, khümjing te peipu mong, te mong phapulan kahta ütam nyike jamyange. Toman-e prayer committee lingha. Prayer team ja lingyange. Toman Bumeinok shaoyi te tailak jingne. Yoppe nang ngohlak jingne, hatüo ükhong ja lingha sheyange. Taowe iman nyike jamyange imante, toman-e sha-a me tange yoppu ükhong ne menglak. Yoi üyin Kahwang te phane phalak. Hüyange hatüo Bumeinok toman-e yin anglak jingne yoppe khampu me toman ngohlak. Tüo jingne, Kahwang shishao me, ünyu kahta shishao me, toman yoppu nyu, yoppupa she haolak jingne, chingmei me toman ngohlak, ünyu yoppe khampu me toman wongnang ngohlak she imante, team lingyange imante counseling tüoke pha ngohyangki. Hatüo me kahta nyi ngaiyangki. Imni-a khümjing tepa yong mong pha pei. Hüyange hatüoke yoppe khampu tepa mong pha tüoyangpoi aope chingmei linglak jang taowa ngao yahpei hatüo me pek ne meng yeyangki. Tüo jingne lo me nyikyange imni te taowe ngaoyangki hüwante kahta ja ipu-a yikeng jeng me moppu hatüo nok te iya yonglak sheyangki. I nok phei yikeng jeng me moppu hatüo nok te yopne taiya she kema. Heshe kema iman-e nyikwante numan hei taiya taowa iman nok te yonglak she hatüopa kih-e iyangki. Tüo jingne yate hatüo ke yeje toman-e chingmei lingpalan, yoppe khampu me omlaklan, tüokhei jahei ja te ümeng winpu phei, Kahwang ahngching jalone tamlak, hatüo me yonglak üja. She yate hatüo ke ngao ngohyangki, ünyu kahta jao jam yepei. Tüo jingne, yate ünyu nyikyange ngaowante ya janpu-a ünyu nyamnya phei tipu yang ya. Nyamnya imni ti tayange, nyamnya yo ite sat, ünyu hatüo nyuyong yo, hatüo ya nyamnya te sat yange. Hatüo ke imnipa me chingmei yenang. Hatüo jeng me yate chingmei, nang nyamnya phei chingmei linglak jing, lingya she, ite tai ngao, counseling pha, hatüo ke yate tüoke ngohyangki. Hüyange kahta ja, nok me tao ngohwante, peiyange, floor me, jak she mora me-o yeshot, hüyange shotjing bench me-o yeshotpe, floor me shotyange peiyangki. Floor me shotyange peiyange, pastor pa, taowa nangte ngao ja iphaning sheyange, iye phei ngaopu hatüowa. Iye tamlak jingne mahu sakpu yang. Mahu sakyange yonge mongphayange hatüo mahu tamlak. Hatüo ke lak sheyange i hatüo mahu sakyange. Hatüo mahu hei phalak jingne sheyange üken ja. I kahtok te yah tayange hatüo me shayange ang. Hatüo ke shayange angyange ünyu i yahne she peiwante mahu-a yenang. Mahu yenangpu jingne hatüo mahu yami, hatüo man jaoyange kahtang te, ünyu kahji te, yonge jaiyange i tüoke kempu yang. Tüoke kem me taiwante üküm ne, hatüo mahu taopu shepu yang. Mahu-a tao. Ünyu hatüo mahu yo me ünyu kahta jao jam tao. Tüo jingne hatüo kahtapa te, hatüo mahu-a nange hangne yah taipu shewante hatüo kahta, taowa yeyah ja she janpu shepu yang. Taowa hatüo nang mahu hangne yahne, taowa yeyah she. Nyam shaone tamyange nange hatüo ke hangne ngaolak ipu she, hatüo ke shunge taiwante, iye yahpu she üküm ne hatüo ke janpu shepu yang. Hüyange hatüo jeng ngaoyange i üphei ngao ngohyangki. Hüyange hangke yah she, pastor pa hangke yah she she i üphei tüoke ngaoyangki. Tüo jingne iye, taowe ite, iya non-Christian ja ngohnang, nanga Christian. Iya Jesu yeshingpa ngohnang, nanga Jesu shingpa ngohnang. Tüokhei ümeng winya. Ümeng winyange ipheipu kahta ütam nyik ya, hüyange nang, numan kahta jamyange numan pa me chingmei ling ya, she tüo hatüo ke ngaoyangki. Hüwante iye ünyu üte janpu-a, tao iphei te jang kemyange, sandal hatüo menge taipu yang. Ükeng me peipu, nok te ükeng me peipu, sandal yahpe peipu. Sandal-o iphei te jange taiwante hatüo menge tüopu lamnyu me tüoke ma taipu. Hüma sandal saklak jingne nginpa yulak ya, she tüo jam ngaopu khei iye. Sandal no hei saklak jingne tao ite ngin yulak ya, she tüoke ite pha. Hatüowa nange taiya, tao yangpoi, sandal yupu ne, sandal saklak jingne ngin yuwante tang yupu ne menglak ja. Tüokhei, nange Christian üyin ja, hüyange iya, Kahwang yeshingpu üyin ja, tüo jingne ümeng winya she hatüoke ite ngao tampu ngohyangki. Kahtoknyu me, chingmei, chingmei yenangpu-a hangne yenyang, hangne yenangpu. Chingmei-a hangke ma ütaipu she teman-e, hatüo source te yamme taiwante. Chingmei-a Adam hei Eve nyi-e ma ütampu she teman-e shing okpu hatüo ngenang. Adam hei Eve nyi imnyi Eden pisha me ngohwante, nyampu hango yenangpe, waopu hango yenangpe, Kahwange linge ngaipu hatüo pisha me, imnyi angwante yong meiye chingmei me ngohyangki. Mongmei me ngohyangki, nyampu yenangpu ngohyangki, mokpu yenangpu ngohyangki, tüoyangpoi. Aope imnyi-e ngao yejai. Üyin Kahwang ngao yejaipe, aope imnyi-e hatüoke paoyahpei. Me imnyi te nyampu üyong ja peiyangki. Hangne, chingmei yenangpu nyoijing me nyampu khei. Chingmei yenangpu nyoijing me yonge nyamnang. Chingmei yenangpu noksa me ngohlak jingne hayimlan yonge nyamnang. Town ütam ja me tao ngohwante, naha ja iyangki. Tao jongyange, jongyang phei me, tao kam tüoyang phei me, üpa jang wilak-e. Nok me üpa yangpe tao üpa jang wilak-e she naha ja hatüoke iyangki. Chingmei yenangpu. Chingmei yenangpu nyoi me nyampu ngohnang. Yonge nyam. Nükhapu table ja me yehahpe yoiyoi lam me jahei ja te tok haoyange hahpu hatüo ngohyangki. Adam hei Eve nyi-e ünu ompu. Ngao yejaipe imnyi-e hatüoke ünu ompu jingne nyampu imnyi tangte peiyangki hatüowa. Genesis üpong 3 üleng 8 me i taiwante. Nyam me, pisha mepu pi yo me lowa ngoh. Imnyi-e ngao yejai, imnyi te hatüo ta shepu hatüo imnyi-e hahyange, ngao yejaipu jingne, imnyi nyampu imnyi te peiyangki. Ünu lingpu jingne imnyi te moiman ma ngohnang hatüo yo me. Chingmei-o moiman ja ne ngohyangki, hatüo chingmei-a imnyi-e ünu omwante hatüowa, imnyi mepu ma ütaiyangki. Kahtoknyu kahtalan mepu hatüo ma ütaipu ngenang. Isaiah 9:6 te lei taiwante, i min-a chingmei ahngpa she nyiklak. Jesu Khrista pulak hatüowa Isaiah hipa ite ahngpu me. I pulak hüyange iye kahtoknyu te wanglam lamlak, hüyange ite chingmei ahngha she nyiklak she Isaiah 9:6 te lei taiwante teman-e hatüoke ngenang. Jesu Khrista kahtoknyu me ngohjang ngoh-e. Chingmei ahngpa Jesu Khrista hatüo kahtoknyu me ngohjang ngoh-e. Chingmei yetaopalan ma ngohyangki. Jesu te ütinglakpalan, Jesu te woipa, Jesu phei te woipalan-a chingmei taoyangki. Chingmei ahngpa kahtoknyu me ngohjang ngoh-e, chingmei yetaopu noksa kahtalan mawe kahtoknyu me ngohyangki. Sa teman moilan Christian ngohnang, Christian noksa me pu paipu hayimlan teman ngohnang, ünyu üpa üha yaha jaomin me baptipu Christian kahtalan teman ngohnang, tüoyangpoi chingmei yenangpu, Kahwang mepu chingmei yetao okpu, hatüo kahta ma ünyu ngohnang. Hangne Jesu Khrista kahtoknyu me ngohwante, iye wanglam lam me ngohwante, pungao ümei i nyüo ngohwante, i kahtoknyu me ngohjang ngoh-e chingmei yetaopulan ma ngohpu khei. Hatüo jaliye, Christian nepa menge küp, tüoyangpoi chingmei yenang. Hatüoke ngohpu kahta ma teman-e ngenang, ünyu hatüoke ngohpu teman-e kahtoknyu Christian kahtalan yayanglakpa ne, sapshilakpa ne, chingmei yetao okpe hatüoke mahpulan ma ngohnang. Jesu Khrista phapu chingmei hatüowa Stephen, hatüowa tao okpu she teman-e Lampu Toi 7:6 te lei tawante nge okpu ja teman hatüoke ngenang. Hatüo me, Lampu Toi üpong 7 üleng 60 me. Hüyange i khuta, hüyange üngwünne i, Youngwanpa, hatüo ünu imante tapha, hüyange tao iyang phei me i shima. Jesu Khrista yami me kemyange, Stephen-e ümeng winne tampu hatüo ngohyangki. Iye pungao ümei, chingmei pungao ümei, yinne tampu pungao ümei, hüyange wangdang lamnyu haowe tamyange Stephen, iye hatüo ke konnyüo ngohwante, ite hatüo tanyüo she pangpalan ma ngaiyangki, hüyange hatüo ke ngaiyange ite longe shapyange, toine she ite longe shap ngohwante, iye Jesu Khrista tangpem me takyange ite shatpalante, ite tangpem me eppalante, imante ünu winne tamtüoh she Jesu Khrista ipu kih-e, Stephen-e i okyangki. Tia hatüo me jampu Christian kahtalan, nang phei, üphei, kahtoknyu kahtalan-e jitüoh-e, naha pong mepu sha te ngoiye, yetipu-a yengoh kahta ütam nang phei yetipu she ipu-a yengohlak. Hüyange mong yemengpu, hishikema yemoppu shepu-a yengohlak she tainang. Tüoyangpoi, nange ümeng wintüoh she nang mongjang me, hatüo chingmei ngai tamlak jingne nange i okpu ne meng kema, Jesu Khrista ütingpa chingmei, hatüowa nang me ngohnang she shing oklak. Hüyange nange hatüo yoi me hatüo chingmei ngohnang she nange ümeng winne tampu ngoh kema hatüo ngohlak, nange yoi yoi nyingte hatüo shing oklak hatüo ngohnang. Stephen i hatüo kih-e, ite longe shapyange, i toine she wante, hatüo ünu imante tapha, sheyange i chingmei me, i liye taiyangki. John 16:33 te lei taiwante, üphei numan chingmei ngohlak jingne taowe numante tüoyin ngaonang. Kahtoknyu me numan shaoshilak hüyangpoi wongnang ya taowe kahtoknyu okyangki. Shaoshipu hüko hüko nang phei-a haokelak. Lipu-a noksa me hüko hüko ngaikelak. Hüyange tilapu mope joppu hatüowa hüko hüko ngaikelak. Hatüowa kahtoknyu wanglam, kahtoknyu me ngohpu khei toman-a, hatüo kahtoknyu-a wangdang ahngching yejipu. Hatüo kahtoknyu-a nu-e tamyang phei kahtoknyu me toman ngohnang. Tüo jingne, shaoshipu nang phei hüko hüko haokelak. Shangpu hüko hüko haokelak. Tüoyangpoi nang me, üme, ütingpa chingmei hatüo ngohpu ne meng kema hatüo lili nange okkelak. Kahwange okpu kih-e, hüyange Stephen-e ümeng winne tamtüoh shepu kih-e, nang yo kahtoknyu me kahtalante ümeng winpu oklak hüyange nang pumlom te, hüyange nang yaha te, nang mongjang me toloi nange yah peipu oklak hatüowa Jesu Khrista kaiye. Hatüo me üne-o Matthew 5:24 te i taiwante, taowe moilan jingne hüke inang. Nang hinghao lingjong shao me angtüoh, üwangne yitüoh hüyange nang jaihenao phei mongken ha jing ling ya. Hüyange tüophei me yitüoh hüyange nang hinghao toya. Jesu Khrista-a i kahtoknyu me ngohwante i hatüo ngaoyangki. Nange topu phalak jingne wümjong me topu yah-e peiye, hatüo ke ngohwante, nange nang jaihenao phei, nang nyanao phei yemeipe ngohpu ne meng kema, hatüo topu yah-e peipu-a lingjong shong me ange tüotüoh hüyange yiyange iman phei chingmei linge kapya. Tüoyang phei me peiye topu phaya she Matthew 5:24 te lei taiwante hatüo ke ngenang. Hatüowa Kahwange nangte kenpu jingne, tomante kenpu jingne ipu she toman-e shing okpu hatüo ja ngohnang. Hangjingne mongjang me ümeng winpu yenangpe toman-e yoppu ne meng kema, lan she toman-e phane pha yop okpu. Kahwange nange ite yop hupu mongjang-a ngepu yang. Nange Kahwang te topu pha hupu mongjang-a Kahwange ngepu yang. Lan she nang jute mongjang yaha üsheiye Kahwang jingne nge ngoh hupu hatüo mongjang-a Kahwange ngepu yang. Nang me hatüo mongjang ngohpu, nang me hatüo jute ngohpu, nang me hatüo yaha ngohpu-a Kahwange ngepu yang. Tüoyangpoi, nange ümeng yewinpe ite topu phawante, nange kahta ja phei chingmei yelingpe nange yopwante, nang mongjang jute yaha üsheiye lan she phane phayange yeyop oklak. Hüyange hatüo ke yeto oklak, hüyange hatüo ke yekham oklak, hatüowa Kahwang shingpu jingne. Üwangne nange chingmei hingling ya, tüoyang phei me nange yoppu te, lan she nange jute mongjang yaha üsheiye üte yoppu oklak üja. Hatüo ke yopwante üne-o taowe janpu phalak üja she ipu ne, sha tüo i taiwante hatüo ke ngohnang. Ünyu Matthew üpong 5 üleng 9 me, chingmei lingpalan mongmeilak, hangjingne imante Kahwang hayim she nyiklak. Hatüo me Kahwange ünyu yelakpe temante ipu-a, nang chingmei lingpupa ne, nang pumlo ma, chingmei lingpupa ne mengpu ne meng kema, nangte Kahwang hayim she nyiklak she hatüo ke temante promise ne mengpu, temante saki üyong phapu hatüo ngohnang. Tüokhei taowe tia tüome jempu Christian ümeilan temante ihupu-a, hatüo chingmei, hatüo mongmei, hatüowa nang mongjang me ngohya. She kema, mongjang me hatüo chingmei ngohya. Ütan japu jingne hei kahtoknyu me teman ngohpu ngohnang. Kahwange teman hatüo kahtoknyu me angyange ünyu aope iye nyik-e tailak-e teman nyishing. Hatüo ke ütan japu mong me ngohwante, chingmei lingpupa ne, chingmei ngaiye tampupa ne, yoi üyin me chingmei jen jente ngohpupa ne, teman üyin ngohlak hatüo ngohnang. Chingmei yenangpe ngohpu üyin ja me-a, yashalak ne yemeipu, juteih me ngu ngapu, moppu, hüshe kema, üpong yetüope lame lame ngaipu hatüo ngenang. Tening, teman noksa me hatüo ngaiyangki. Teman noksa me netan peli sheko ja, hatüo ke ngohpu ngohnang. Sheko naha, sha naoyanyu ne ngohnang. Ya takyang phei me na yemeipe taipu ja. Takyang phei me na yejaipe na panpu nyu ne tüoke menge tai. Tüoke ngohpu-a teningpu wangpeng me, yonge ya shangyangki, ya ngu nga taiyange, ünu yaha mayange, i nok me-o yengohpe hatüo ke wa tailakpa ne, yonge mopyange, chingmei yenang. I pumlo me chingmei yenangpu hatüo ütah te ngaipu, hatüo nge okyangki. Hatüo ke iyange hangke ye, ünyu-e hatüo phone yangki, nang nao hatüo ke ngohnangki. Chingme nang nao hatüo ke ngohnangki, numan ong oklak jia she te pha tüo. Mamshe tüote, chingte ongyangki, chingte onge. Hawante, yashalak ne, ünaowa, ünao ne yejepe, juteih pome taiyange, ma-a taiyange, ünu yaha mayange, shüpshelakpa ne, hatüo ke tüoyangki. Hangke ye, yonge mongmeng. Nok me angkema yemeilak. Hatüowa hüko hüko yoppu nyoi te yah tailak she, mong me hatüo ngaiyangki. Ya te paolak jingne kahta wongpong. Nok me angkema, hatüo ke angkema ya nganyu ne menge taiyange, chingyang me keme tailak hatüowa ümükshao me li. Tüo jingne. Hatüowa yoppu nok te yah tailak üja. Sheyange ünyupa te tüoke ngao, hüyange noksa kahtalan te-o, yoppu nok te yah tailak üja, sheyange tüo ya mu taowe, hatüo ke yah-e, Mon town te yah-e, iyangki, nok me, tüo ya nok me pam. Napning ngoiwante, laoyange nok mepu phat te tai. Ünyuwa yonge, shapyange, waoyange. Taowa yoi nok me ngohpu phone yange, nang nao hatüo ke phat te tai teki she shapyange phone. Mong te yonge tak, hüyange. Laiyange, leitüoh. Yate ünu kahshih-e toi teipu jingne. Chingmei yenang, mongmei yenang, hatüo ke ngohpu me. Teman-a prayer center te hei tailak üja. Sheyange, prayer center te yah taiyangki. Prayer center te yah taiyange, tüome, yoppe khampulan yak te pha tüoyangki, üne-o tao lingleiye, hipak hipong me tao lingleiyange. Yoppe khampu, hatüo prayer center me ngohpalan te, pao keiyo, sheyange iman yak te pha tamteki, pha tüoyangki. Tüome, yoppe ngohyange, sha aji meipu yang. Hallelujah! Praise the Lord. Chingmei, hatüo chingmei-a aohi phapu shi. Nginne yeshak okpu khei. Nginne, ngin phei shak ha, shakpu ne, ngin phei shak oklak she, yeji phanga, ampu mepu ngin kaiye shak ha shepu. Tüoyangpoi yoppu kaiye, ütinglakpu kaiye, hatüo chingmei teman noksa te Kahwange pha tamyangki. Sha ya ching me yong meiye ngohnang. Yenam yeno shiphang-a, yop yekham shiphang-a, sha chingyang me, aohe she tüo iman kahta ja, sheyange hatüo ke kem ngoh-a shepu te me yoppu kaiye, chingmei, ya püm hei tangta te, ya juteih te, ya yaha te, Kahwange ünyu pha tamyangki. Hatüo chingmei phapu Kahwang, jajang ja phapu khei, Kahwange ümi yeyu, Kahwange tomante ümi yeyu, jajang ja kenpu jingne, tomante hatüo chingmei phayangki. Adam hei Eve nyi imnyi-e paoyangki, ngao yejaiye, kahtoknyu te chingmei moimanlan mapu yo me, hatüo chingmei-o moiman jane ngohyangki, hatüo ma Adam yangki. Tüoyangpoi Jesu Khrista pupu kaiye, nang hei üte, teman pumlom te, nang nyulom te, palom te, hatüo chingmei pha ngohnang. Hatüowa nyu heipa sha te yeje, moilan te, jelalan te-o, nahalan te-o, lungmei te-o, üshei te hatüo chingmei pha ngohnang. Hatüo chingmei-a teman-e ütinglakpu kaiye, yoppu kaiye, Kahwang mepu teman-e taolak ngohnang. Tüokhei, tia hatüo me jempu, aoshinne, Kahwang te yophupu mongjang, Kahwang te khamhupu mongjang pate phei peinang, Kahwang te topu, hatüo topu phaopu mongjang phei teman peinang. Tüoyangpoi nang pumlom me chingmei ngohya. Nang üyin me chingmei ngohya. Tüo jingne Jesu-e iyangki. To jing me, hatüo lingjong me, topu ange hingtüoh tüoh yao. Tüoyange nang yiyange chingmei lingyange, nange yopya. Hatüowa tomante kenpu jingne, nange chingmei yelingpe nange yoppu ne meng kema, chingmei yelingpe nange topu phao ne meng kema, mongjang jute yaha üsheiye ite yekham oklak. Ütingpa me ünyu yaha me ite yekham oklak. Tüo jingne tomante kenpu jingne Kahwange ngaopu hatüo ngohnang. Nange chingmei hinglang kamya tüoyang phei me, lanshe nang jute mongjang yaha üsheiye, mong te hu-e üte ütinglak ya. Mong te hu-e üte hatüo ke yoppe khamya. Hüyange jingne ngohya she, Kahwange teman moilan te hatüo ke ipu ngohnang. Tüokhei, tia, aoshinne Kahwang ngaolan jaiteki moilan te Kahwange moiman-e tampha. Taitam me monghüm me phapu kih-e, Kahwang ngao yong meiye nyüowe leitampu jingne minyong phanang, Kahwange nang üyin noksha hei ministry te yelakpe moiman shi. Sa toitam me yop loklak jingne, hymn ipu, ta phei me wok, hymn number 26, e petan kei. Taowe ngai nyih teman-e jonlak taitam, hüke i hao kening. 25th December 2024, Napning yopnok taitam, Hatlüm, hipak 10:30 AM. Toiwange yoplak, Pajei Jamong Deacon, Mo Taisheng Ngao, Pajei Longjing Deacon, Topu Shailak, Woilak Pastor, Mongmei Ngao, Pajei Konngam, MLA and Advisor, Hymn japong loklak, Bracket A, Bumeinok Choir, Bracket B, Sports Committee. Üjao lailak, Jainao Manpo Wakem, Kahwang ngao nyüo leilak, Reverend H Mopa Pastor, 30 minutes, ngaomük, yoi mong hahpu kahta yome jingmei, noksa, toitam me yoplak, ükhong. E petao kema moilan jam shiyonge lokha. Toite me yoplak ükhong. Sa tongoi she taitam lüm yong me yejonne peipu jingne Kahwang te minyong pha. Hüyange sa to ngohpu taitamlan jingne she-o Kahwang mepu lam woipu. Hüyange wong yuyange teman moilan jamshe-o pha. Hüyange üküm ne MNC lak jingne tiapu speaker te tongnang. Jamshe-o pha. Jaopa, Jaopa, Jaopa üyin Kahwang. Chingmei ahngpa, wa nangte minyongpu phawe. Kahtoknyu kahtalante chingmei pha tampu wangnangpupa nangte minyong üyong phanang. Menya tia tongoiye, Christmas taitam yong meiye, woi pei tampupa nangte minyongpu phawe. Tongpu taitam mei nang lakpu ompu ngoh pha. Hüyange, nang mongmei, nang chingmei, teman phei jen jen ngohlak jingne. Nange teman juteih te, teman yaha te. Nange jao ngaowe yelakpe hüyange tampu ngoh pha. Nang ngao jaiyange teman yan taining. Nange hatüowa khümjing te teman nyi she le iman yeman-e. Nang kenpu phang me nang chingmei phang me teman yanne tam pha-o she. Yanne taipa nang pu moiman yu-e. Jesu Khrista min me yopnang tolan üshei üpa nang mongmei yao. Amen.